Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka lian 21, a neu 5 pan 11na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh leitung bei ding hun, lim lamdang kilak ding, na lamdang piang ding cih thu i thei hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho i et ciangin Topa Jesu in ah Jerusalem biakinnpi a kisiat ding hun ahi zongin, mi pawlkhatte in ah biakinn hoihna thu a gen ciangin ah amah in ah hih nate khempeuh, tua na muhnate khempeuh pen a vekpi in a kicip mang hun hong tung ding hi ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah tua lai-a mite in ah bang ci hiam cih leh Topa Jesu kiangah, Sia aw, hih thute cik ciangin ah hong piang ding ahi hiam ci-in ah dong hi. Tua bang a dot ciangin ah Topa Jesu in ah bang ci, tuate hong pian ma-in na lamdang hong piang ding hi. Tua na lamdangte in ah Topa Jesu a kineih mi om ding, na lamdang tuamtuam hong piang ding. Tua lim lamdang lakte om ciangin ah tuate na up loh nangun na kikem un ci-in ah gen hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih tu laitak bangin ah en le hang, sanggam pawl dangte sungah rapture hong tung ding hi ci-in ah buai mahmah hi. Na lamdang piang ding, gam khat le gam khat gal kidona piang ding, kitot kiselna om ding, minam khat le minam khat kido ding ci-in ah gen hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang ci hiam? A tawp donga a um mite in ah hotkhiatna ngah ding ci hi. Tua ahih manin ah hih thute i et ciangin ah mi tampi linglawng mahmah in, laktohna hun ci, hun bei ding hun lamen in ah thugen a, piakkhiatna a nei a, Topa Jesu a kineih a mi a khemkhem cihte zong tampi om hi. Zuauthei kamsang hong piang ding hi ci. Tua thute na um kei un ci-in ah Topa Jesu in vaikhak khol hi. Tua ahih manin ah hih rapture tawh kisai in ah i et ciangin ah sanggam pawl dangte pen patau mahmah, linglawng mahmah, bang hong piang ding ci hi. Ahi zongin ah Catholic pawlpi in ah patau ngei lo hi, buai ngei lo hi. Bang hang hiam? Eite in ah Topa Jesu in kei in thuman thutak ka hi hi, lampi ka hi hi, nuntakna ka hi hi ci-in ah tua thuman thutak pen pawlpi sungah hong koihkhol, hong hilhkhol ahih manin, vantung gam i tun nading, ni tawp ni ciangin ah thukhen ni ding ciangin ah piang ding thu hong hilhkhol ahih manin ah Catholic pawlpi sungah buaina om lo hi. Na lamdang pen nisim in hong piang den mah hi, i nuntaknate ah. I tuahsiat ding, i tuahphat ding hun cih ciangin zong sai ci-in ah tua a piang thute tungtawnin ah i nuntaknate i kikhel theih ding zong thupi mah hi. Ahi zongin a thupi penpen in bang hiam? Sang i kah ciangin ah sang naupangte lai a hanciam lote in ah lai huan kuan ciangin ah bang hong pai ding ci-in ah sport ci-in ah tua a ki-upmawh khol mi i aih teng simin bang teng sim ding ci-in buai mahmah in ah tai kawikawi hi. Ahi zongin ah sia hoih tawh a kituakte in ah kum kipat pan kipan nisimin ah sang kah in lai hoih tak sin ahih manin ah lai huan kuan ciangin ah bang hong pai ding, bang sport cih tawh buai ngei lo a, a pai bangbang phi ding ci-in ah hangsan takin ah lungsim kizo takin ah om hi. Tua pen sang naupang hoih, sang sia hoih tawh kithuah kha sang naupangte, sang naupang hoihte omzia hi. Ahi zongin ah sia hoih tawh kituak kha lo, lai a hanciam lo sang naupangte pen lai phi kuan ciangin ah buai mahmah a, sport ci-in bang pai ding cih tawh lungkham hi. Tuate pen kuate tawh kibang hiam? Tu laitaka rapture hong tung ding, ni tawp nite bang piang ding ci a buai mahmah sanggam pawl dangte tawh kibang hi. Catholic pawlpi in ahih leh hong hilhcianna ah i suah pan kipan tuisawpna i sang a, tua khit ciangin ah mawhna i bawl ciangin ah mawhsut, siangtho pumpi sang cih banah sacramentu nam sagih i suah pan kipan i sih dongin ah tuate tawh nisimin nungta in ah nisimin i sep dingte sem i hih manin ni tawp ni ciang bang piang ding, laktoh ni hun ciang bang ci ding cih tawh kibuai nawn lo a, a kigingsa in ki-om hi. Tua pen Topa Jesu deihna hi. Tua ahih manin ah tua hun ciangin lau kei un, Kuamah khemsa in na ta kei un ci hi ve. Note lunghimawh kei un. Topa Jesu a kineih kei min suangin ah na lamdang a sem mi tampi hong piang ding hi. Tuate um kei un, khemna na thuak loh nadingin na kidawm un ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah hih ni tawp ni ciangin ah bang piang ding cih tawh a buaite i hi hiam? Ahih kei leh nisimin ah pawlpi sunga Topa Jesu hong hilh thu nungtate, sakramentute tawh a nungtate i hi hiam? Kingaihsun ni. Tua ahih manin ah tuni in ah kong it thuzui nu le pa u le naute, eite in ah ni tawp ni tawh a buaite hi lo zaw a, ni tawp ni hong piang ding hi, si ding, thukhenna thuak ding cih pen i theihsa hi. Tua ahih manin ah tua i theihsa pen i nuntaknate ah nisimin ah a kigingsa in ah i om den ding pawlpi in hong deih hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat khat ciat in ah hih Lai Siangtho tungtawnin rapture bang hun ciangin ah hong tung ding, bang hun ciang laktohna om ding cih tawh buai loin, ni tawp ni ciang bangci banah leitung bei ding cih tawh a buaite hi lo zaw a, tuni bang sem ding, zing ciang bang sem ding, pawlpi in bang hong hilh cih tawh nisim nisimin ah pawlpi hong hilhna thute tawh i kalsuan zawhna hanciam ni. Tua hileh eite nuntaknate ah a picing Khristian nuntakna ah a nungta hi ding a, Topa Jesu in note lunghimawh kei un, patau kei un, ka nung hong zui un, keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi, nuntakna ka hi ci-in ah hong hilh khin hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong hilh thute tungah kiptakin lencipin pawlpi hong hilh thute nisimin ah i sep dingte manmanin ah hun mantakin ah i sep kimciat zawhna hanciam ni. Tua mah i zawhna i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.